Noswaith dda pawb, a croeso i'r live yma heno. Croeso i pawb sydd yn gwylio ni yn fyw, a croeso hefyd i rheini o'ch chi sydd efallai yn gwylio hwn yn ôl ar y recordiad. Felly, da ni'n cario ymlaen ein cyfres heddiw o 30 diwrnod 30 awgrym ar Microsoft 365, a da ni'n cario ymlaen ar y themau o Microsoft Teams heddiw. Ac y themau ydy i wella ymgysylltu o fewn cyfarfodydd Microsoft Teams. Ac da ni am wneud hyn trwy ddefnyddio cwisiau a ffôl o fewn yr cyfarfodydd. Felly mae'n mynd i fod yn gyflym iawn heno. Dwi wedi rhoi 5 munud i fi fy hun i ddangos hwn i chi. Felly fyddai'n mynd trwy fo'n weddol gyflym, ond wrth gwrs gallwch chi chwarae hwn yn ôl ar y cyflymder fysach chi'n hoffi wneud i weld sut mae'n gweithio'n iawn. Felly, heb ddisgwyl ymhellach, dwi'n mynd i rannu'n sgrin efo chi a dwi'n mynd i gychwyn mynd trwy'r broses o osod hwn i fyny. Felly, na ni rannu yn sgrin fan hyn. Oce, dyna ni. Felly, dwi yn fy nghalendr Microsoft Teams yn fan hyn, fel ydych chi'n gweld. So, dwi jyst am glicio'n fan hyn i gychwyn gosod cyfarfod i fyny. Mae'n mynd i fod yn gyfarfod syml iawn, a dwi am rhoi gwahoddiad i un defnyddiwr arall hyfforddi. A wedyn, dwi'n mynd i glicio ar y cyfarfod yma unwaith eto, dwywaith, i fynd i fewn i'r gosodiadau'r cyfarfod. A newch chi weld, i fyny ar hyn ar y top, mae gen i chydig o tabiau yn fan hyn, a mae gen ni'r eicon bach i ychwanegu rhywbeth i fewn yn fan hyn. Felly, da ni'n mynd i glicio ar yr eicon yma i ychwanegu tab, fel maen nhw'n galw nhw yn Microsoft Teams. Yn fan hyn, da ni'n chwilio am yr app Forms, felly mae'r Forms yn fan hyn, a mae yna lwythio apiau eraill ydych chi'n gallu ychwanegu fewn i gyfarfodydd. So mae hwnna'n be fyswn ni'n gael yn top tip, lle ydych chi yn gallu ychwanegu lot o bethau i wneud eich cyfarfodydd yn mwy diddorol. Rhai o'r pethau mae ydych chi'n gorfod talu amdanyn nhw, rhai o'n am ddim. Mae hwn yn rhan o Microsoft 365, felly Forms yn fan hyn, clic ar Forms. Wedyn, da ni'n mynd i ychwanegu Forms yn fan hyn. Disgwyl chydig i hwnna lwytho fyny. Newch chi weld bod o'n llwytho rwan, so wna ni safio hwnna. A newch chi weld bod yna tab wedi cael ei ychwanegu i'r cyfarfod, a dio ddim o'r enw Forms, fel fyswch chi disgwyl, ond mae o'r enw Polls. Felly mae hwn yn dangos i chi be mae hwn yn wneud o fewn y cyfarfod Teams yma. Ar y sgrin yma rwan, mae gennym ni'r opsiwn i greu newydd, felly da ni'n gallu creu poll neu quiz yn fan hyn. So fel ydych chi'n gweld, mae gen i opsiynau i wneud poll neu quiz, neu mae hwn yn hollol newydd, wedi dod allan yn yr wythnos dwytha, ag yr word cloud poll ydy hwnna. Felly, jyst i ddangos hwn, da ni'n mynd i fynd i multiple choice. Dwi'n mynd i roi na ni safio hwnna, a na ni jyst wneud un arall, jyst i ddangos i chi'r gwahaniaeth rhwng poll a quiz yn fan hyn, felly methu sillafu. Rwy'n mae hwn hefyd yn trio dod i fyny efo chydig bach o atebion posibl, ond fel ydych chi'n gweld, am bod yr fersiwn yma ar hyn o bryd yn y Saesneg, mae hwn wedi dod i fyny efo opsiynau Saesneg i fi, felly o bosib, ella bod nhw ddim yn wneud yn yna. Nawr ni jyst newid hwnna rownd, a wedyn ni jyst rhoi heilog neu glaw. Dyna ni. A wedyn, y gwahaniaeth ydy, efo quiz, mae gennym ni atab iawn i'r cwestiwn yma. Felly mae quiz yn gallu dangos bod pobl yn deall be ydych chi'n trio dysgu nhw ar y pryd. So, er enghraifft, na i roi glaw yma, oherwydd da ni yn De Cymru a mae'n bwrw yn aml iawn yma. Felly, na ni safio hwnna fel drafft yn fyna, a gewch chi weld fydd yna rwan 2 o'r rhain yn fyna.
Felly dwi'n mynd i fynd i ymuno efo'r cyfarfod. So dwi yn y cyfarfod mewn ffordd yn barod. Dwi'n mynd i ymuno efo fan yma yn y top. Dwi'n mynd i sicrhau bod y meicroffon i ffwr, oherwydd os di o ddim, fydd gyda fi feedback ofnadwy yn mynd trwy bob peth. Felly mae hwnna'n ymuno rwan. A be newch chi sylwi ydy, oherwydd bod ni wedi gosod i fyny yr poli yna ag cwis, mae gen ni rwan yr eicon yma fyny ar top sgrin y cyfarfod sydd yn dangos fel eicon Microsoft Forms, ag os da chi'n hofren drosto mae'n dweud polls. Ag os dwi'n mynd i fewn i hwnna, mae o'n dangos yr ddau, wel, y poll a'r cwis dwi wedi gosod i fyny eisoes. Rwan ta, dwi'n gallu cychwyn hein i ffwr, oherwydd rei fi ydyn nhw. So, os dwi'n mynd i launch, yma, so mae hwnna wedi cychwyn rwan. Rwan ta, dwi jyst yn mynd i ddangos i chi yn sydyn o safbwynt rhywun arall. So, mae'r cyfarfod yn fan hyn, so dwi'n mynd i ymuno ar cyfarfod. Mynd i ymuno fan yna. Okay, a wedyn, os dwi'n mynd i'r chat yn fan hyn, fel y defnyddiwr arall, da chi'n gweld bod yr poll sydd wedi cael ei agor i fewn yna, a dwi'n gallu fotio yn fyna, so dwi'n mynd i ddweud bod fi hefyd yn hapus yn fan hyn. Ac fel da chi'n gweld, 100% at rwan yn hapus iawn yn fan hyn. So dwi am fynd yn ôl i ffenest y defnyddiwr gwreiddiol, ac dwi'n mynd i ddweud bod fi hefyd yn hapus. So fel da chi'n gweld, mae dal 100%, so hwn di ateb y person yma. Rwan ta, os dwi'n mynd i fyna, mae pawb yn y cyfarfod erbyn hyn wedi fotio, felly mae hwnna wedi cael, ac fel da chi'n gweld, mae 2 ateb 100%. Da ni hefyd yn gallu cael y poll wedyn, i wneud siŵr bod neb yn gallu newid i atebion, a da ni'n gallu dod ar, os da ni eisiau wedyn i ddangos beth sydd wedi digwydd, da ni'n gallu dod ar canlyniadau yna allan fel ffeil a bob peth. So mae'r cwis yna wedyn, da ni'n gallu gwneud union rhywun peth, a mae'n amser i fyny, a dyna ni am heddiw. So tips ydyn, dwi'n gobeithio bod hwnna wedi bod yn ddefnyddiol i chi, dwi'n gobeithio bod chi hefyd yn teimlo'n hapus, wedi gweld yr gwybodaeth yna ac yn gallu helpu chi allan i wneud eich cyfarfodydd Microsoft Teams yn chydig bach yn fwy rhyngweithiol, a dod a'ch cynulleidfa i fewn i'r cyfarfodydd yna ychydig bach mwy. Oce, diolch yn fawr am wylio. Gobeithio gewch chi noswaith dda, ac gobeithio gweld chi am tip fory. Oce, diolch yn fawr. Hwyl.